aengx maaih nyungc mbuoqc horngh nyei domh jangx-hoc yiem wuov lungh ndinc cuotv daaih. Maaih dauh m'sieqv dorn, ninh nyei zorng-zuqv se mba'hnoi hlaax yiem ninh nyei zaux-ndiev, m'nqorngv yaac ndongx jienv 12 norm hleix zoux ningv. Da'nyeic, wuov dauh m'sieqv dorn maaih jienv sin, ndutv sin nyei ziangh hoc taux, ninh mun duqv kouv haic ziouc heuc. Da'faam, yiem wuov lungh aengx maaih nyungc jangx-hoc cuotv, maaih diuh domh jiu-hungh siqv, maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng, norm-norm m'nqorngv ndongx jienv ningv. Da'feix, jiu-hungh nyei dueiv puotv yiem lungh nyei hleix buo gouv nyei yietc gouv ndortv njiec ndau. Ninh souv jienv wuov dauh m'sieqv dorn nyei nza'hmien zuov gu'nguaaz yietc yietv ndortv ndau ziouc oix nyanc gu'nguaaz. Da'hmz, wuov dauh m'sieqv dorn ziouc yungz duqv dauh dorn, dongh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc guoqv wuov dauh. Mv baac maaih dauh daaih caangv naaiv dauh dorn dorh mingh taux Tin-Hungh yaac taux Tin-Hungh nyei weic mi'aqv. Da'luoqc, wuov dauh m'sieqv dorn ziouc biaux mingh wuov deic-bung-huaang, taux Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun ninh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh ziouc goux ninh 1260 hnoi. Da'cietv, wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jiu-hungh mborqv jaax. Jiu-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax. Da'betv, mv baac zuqc suei mi'aqv. Tin-dorngh ziouc maiv maaih ninh mbuo yiem nyei dorngx aqv. Da'juov, naaiv diuh jiu-hungh zuqc zoi njiec. Ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, mbuox heuc mienv nyei hungh yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. Yie aengx haiz qiex mbui yiem wuov tin-dorngh gorngv, Ih zanc Tin-Hungh njoux ninh nyei mienh mi'aqv. Ih zanc Tin-Hungh longc ninh nyei lingc zoux hungh gunv baamh gen. Ninh nyei Giduc yaac duqv longc ninh nyei lingc gunv lungh ndiev. Weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo nyei gorx-youz wuov dauh zuqc zoi njiec mi'aqv. 11. Mbuo nyei gorx-youz longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv, yaac longc ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. 12. Lungh caux meih mbuo yiem lungh nyei yietc zungv oix zuqc njien-youh orn-lorqc. Mv baac ndau caux koiv oix zuqc kouv aqv, weic zuqc mienv nyei hungh njiec taux meih mbuo naaic. Ninh gengh qiex jiez jienv weic zuqc hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc maiv ndaauv aqv. 13. Jiu-hungh buatc ninh zuqc zoi njiec taux baamh gen mi'aqv, ninh ziouc zunc yungz gu'nguaaz dorn wuov dauh m'sieqv dorn. 14. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn duqv zipv i kuaaiv hlo haic nyei domh jaangv nyei ndaatv weic ndaix mingh deic-bung-huaang taux ninh nyei dorngx, yiem wuov Tin-Hungh oix goux jienv 3 hnyangx bienx, maiv bun wuov diuh naang hoic ninh. 15. Naang ziouc puiv wuom cuotv, naang ziouc piuv, piuv haic, puiv fai piuv, piuv nor lorqc. Piuv, naaiv se piuv. Naang ziouc piuv wuom cuotv ninh nyei nzuih baengx, hnangv diuh ndaaih nor, zunc jienv wuov dauh m'sieqv dorn, oix guaatv ninh mingh mi'aqv. 16. Mv baac ndau tengx wuov dauh m'sieqv dorn, ndau ziouc mborngz nqoi nzuih naqv nzengc yiem jiu-hungh nyei nzuih baengx cuotv nyei wuom. 17. Jiu-hungh qiex jiez, qiex jiez, qiex jiez haic weic wuov dauh m'sieqv dorn. wuov dauh m'sieqv dorn ziouc mingh caux m'sieqv dorn zengc njiec nyei zeiv-fun mborqv jaax. Naaiv deix zeiv-fun se ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux yaac sienx wuonv Yesu zoux nyei zorng-zengx. 68 nor ninh gorngv mv dauh nyei ga'naaiv souv jienv wuov nor, souv jienv nzou-hlen naaiv. Yie mv mborqv naaiv liuz zorqv cuotv nyei weic zuqc naaic maaih deix nor zorqv an jienv maengx 13 nyei oc, weic zuqc bieqc taux 13 nor se. Ok, hnangv nor camv nyei oc. Nzunc mbuo da'nqaang daaih mangc gaax Yo^han buatc nyei laauc yaangh nyei sic bun taux mbuo dauh dauh, liuz mbuo ganh daaih mangc gaax yiem mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor oc, longc mbuo haih bieqc hnyouv taux haaix nyungc. Mbuo da'nqaang gorngv da'yietv, da'yietv nor se maaih wuov mbuoqc horngh nyei oc, cuotv daaih ziangh hoc bun ninh buatc, hinc cuotv daaih bun ninh buatc dauh sieqv dorn. Liuz ninh nyei zorng-zuqv se mba'hnoi hlaax yiem ninh nyei zaux-ndiev, m'nqorngv yaac ndongx jienv 12 norm hleix zoux ningv. So mv dauh sieqv dorn nor, yiem yie bieqc hnyouv fai yiem Janx gorngv daaih nor, mv dauh sieqv dorn benx ndau wuov yietc zungv mbuo benx Giduc nyei mienh dongh wuov ziepc zuoqv wuov deix, fai benx I^saa^laa^en Mienh oc, wuov benx Yiutai Mienh. Weic zuqc ndau wuov Yiutai Mienh se benx lengc jeiv nyei ndau wuov Yesu ginv daaih nyei mienh. Liuz Yesu ginv daaih, Yesu hnamv haic nyei Yiutai Mienh oc. Yiem naaiv Yiutai Mienh se cuotv dauh haaix dauh? Yiutai Mienh baeqc fingx cuotv taux Ziouv Yesu Giduc oc, benx Tin-Hungh nyei Dorn. So mv dauh sieqv dorn nor, se benx I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh. Liuz se benx ndau wuov mbuo Giduc nyei mienh, dongh ziepc zuoqv wuov deix oc. So bun mbuo bieqc hnyouv taux, diev naaic gorngv sieqv dorn yaac hnangv nor, mv baac se mbuo gorngv sieqv dorn, dongh wuov ninh nyei zorng-zuqv oc, gorngv taux zorng-zuqv se mba'hnoi benx njang-laangc. I^saa^laa^en Mienh benx Tin-Hungh ginv daaih za'gengh njang-laangc, yaac za'gengh dongh wuov ninh hnamv haic nyei. Liuz hleix yiem ninh nyei zaux-ndiev se benx gunv oc, lungh ndiev maanc fingx hnangv nor. M'nqorngv ndongx jienv 12 norm hleix. Mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh maaih 12 fingx oc. So gorngv mengh bun diqv dien mbuo duqv hiuv gorngv m'sieqv dorn se benx I^saa^laa^en Mienh fai benx mbuo Giduc Mienh dongh ziepc zuoqv wuov deix oc. Se zorng-zuqv se maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, biux mengh Tin-Hungh njang-laangc, yaac biux mengh gorngv mv deix I^saa^laa^en Mienh se maaih 12 fingx oc, 12 fingx, dongh Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv daaih. Se bun mbuo jangx zuqc gorngv ndau wuov lengc jeiv nyei Tin-Hungh ginv deix I^saa^laa^en Mienh benx mbuo gorngv set apart, benx lengc jeiv nyei, benx yietc guanh mienh naaic, yietc fingx mienh naaic, dongh Tin-Hungh hnamv jiex oc. Da'nyeic, wuov dauh m'sieqv dorn maaih jienv sin, ndutv sin nyei ziangh hoc taux, ninh mun duqv kouv haic. So maaih jienv sin, mbuo sieqv dorn maaih gu'nguaaz yiem sin nor kouv oc. Wuov lamh taux ziangh hoc yungz nor za'gengh kouv. So bun cing gorngv yiem mv deix I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo mauv nyei, ninh mbuo oix nyei, ninh mbuo hiuv duqv gorngv dongh douc waac mienh mbuox ninh mbuo naaic, yiem meih mbuo fingx naaic hnangv nor maaih yietc dauh njoux en yiem meih mbuo nyei fingx Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh cuotv oc. Se cuotv daaih, cuotv aqv, ninh mbuo zuqc mbenc jienv oix zipv. Haaix zanc ninh mbuo jangx gorngv, O, yie mbuo mienh douc gorngv dauh njoux en Me^si^yaa ninh daaih aqv, daaih taux njoux yie mbuo nor, dongh naaic ninh mbuo gengh zuov maiv duqv, gengh mun jienv, gengh oix zipv mv dauh njoux en, mv dauh dorn aqv. Yiem mv dauh m'sieqv dorn se yiem I^saa^laa^en Mienh, yiem Yiutai Mienh cuotv daaih. Da'faam, yiem wuov lungh aengx maaih ziangh hoc cuotv oc. Mbuo da'yietv da'nyeic mbuo hiuv duqv mi'aqv, haaix dauh m'sieqv dorn naaic. Da'faam se gorngv taux mv dauh jiu-hungh siqv. Mbuo hiuv dauh jiu-hungh siqv naaic haaix dauh nyei oc? Mbuo mv zuqc gorngv saah. Jiu-hungh siqv Saadaan oc. Dorh Saadaan mienv, Saadaan oc, se mbuo hiuv gorngv jiu-hungh siqv se benx Saadaan. Ninh nyei m'nqorngv oc, 10 norm jorng, norm-norm m'nqorngv, siec norm jorng, siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng, norm-norm m'nqorngv ndongx jienv ningv se dauh Saadaan ninh oix gunv lungh ndiev. Diex hnoi taux ziangh hoc mbuo jangx jienv ih zanc naaiv, jiem nyaanh gorngv jiex daaih, mv deix naaiv mv zeiz gorngv cuotv nyei sic naaic, yietv, nyeic, faam, feix, maaih deix nzuonx nqaang, maaih deix mingh wuov ndaangc, maaih deix yiem mbu'ndongx oc, mbuo bieqc hnyouv taux naaic oc. So hnangv nor, mv dauh jiu-hungh naaiv ninh gunv nzengc lungh ndiev, ninh lorz yuoqc ninh nyei guoqv daaih caux jienv ninh maaih buonc caux Tin-Hungh borngz mborqv jaax, domh jaax oc. Naaiv se bun mbuo hinc cuotv taux mbuo nyei, mbuo ih zanc mbuo buatc nyei. Yiem Ndaa^ni^en da'7 zaang 17 yiemc hnangv nor, mv dauh jiu-hungh siqv oc, yie doqc naaiv bun mbuo muangx oc. Jiex daaih yiem yie buatc laauc yaangh nyei sic wuov muonz, yie mangc ziouc buatc da'feix dauh ga'naaiv se doqc haic, gamh nziex haic, yaac henv haic. Ninh maaih domh hlieqv-nyaah, ninh betv aengx ngaatc muonc ninh zorqv nyei ga'naaiv, zengc wuov deix longc zaux caaiv jienv. Ninh caux cuotv daaih, cuotv ndaangc wuov deix maiv fih hnangv. Ninh yaac maaih 10 norm jorng. Sou mv dauh jiu-hungh siqv naaic se benx mienv, benx Saadaan oc. Ninh zoux nyei sic naaic za'gengh orqv haic, bun mbuo hiuv duqv gorngv. Yaac maaih, ok, maaih m'sieqv dorn se benx I^saa^laa^en Mienh, mv dauh jiu-hungh siqv benx Saadaan oc. Ninh zoux nyei sic naaic za'gengh orqv. Ninh za'gengh oix hoic mienh, oix daix mienh, oix yuoqc mienh, leih Tin-Hungh oc. Hnangv nor oc, bun mbuo da'yietv, da'nyeic, da'faam se mbuo buatc taux m'sieqv dorn se I^saa^laa^en Mienh, jiu-hungh se benx Saadaan oc. Da'feix, jiu-hungh nyei dueiv puotv yiem lungh nyei hleix buo gouv nyei yietc gouv ndortv njiec ndau. So, buo gouv nyei yietc gouv hleix naaic benx haaix dauh? Hleix naaic se benx dongh wuov zanc benx fin-mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh jiu-hungh siqv yaac benx maaih buonc wuov zanc benx fin-mienh oc. Nzueic haic nyei fin-mienh, guai haic nyei fin-mienh benx haaix nyungc? Ninh zuqc nyungc za'naaic benx fin-mienh, za'naaic tiuv daaih benx jiu-hungh, benx Saadaan, weic zuqc ninh oix ninh ganh zoux Tin-Hungh, ninh ganh maaih cong-mengh, ninh mauv, ninh oix maaih cong-mengh, ninh oix ceng-hlo, ninh oix zoux Tin-Hungh. Cingx daaih gorngv Tin-Hungh se daaih, dangh mbuo buatc taux Tin-Hungh weic haaix diuc zunc ninh cuotv baamh gen, zunc ninh cuotv tin-dorngh njiec baamh gen oc. Dongh ninh duqv zunc nyei ziangh hoc ninh gorngv puotv naaic ninh zorqv yietc buo gouv nyei, yietc gouv nyei buo gouv, buo gouv yietc gouv oc. Ninh gorngv taux caux jienv ninh njiec baamh gen benx ninh nyei haaix nyungc baengh mienh, caux jienv ninh zoux gong njuoqc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, caux jienv bieqc taux ninh, weic zuqc taux maaih norm hnoi, hnoi mbuo doqc jienv mingh nor, taux nqa'haav laai hnoi mborqv domh jaax naaic, ninh qiemx zuqc mv deix yietc zungv mienv caux jienv ninh mborqv Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz nor, Tin-Hungh maaih qaqv, ninh hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Se bun mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh jiu-hungh naaiv ninh puotv yiem lungh nyei hleix buo gouv yietc gouv naaic se ninh dorh jienv wuov deix caux ninh bieqc hnyouv wuov deix hleix naaic, deix fin-mienh caux jienv ninh oc. Ninh souv jienv wuov dauh m'sieqv dorn nyei nza'hmien zuov gu'nguaaz yietv ndortv ndau ziouc oix nyanc gu'nguaaz. So mbuo jangx taux zanc yiem wuov Ziouv Yesu cuotv seix ziangh hoc, yiem Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh cuotv yiem Maa^li^yaa oc, cuotv yungz. Mbuo gorngv ninh yietv ndortv ndau hnangv nor, Helotv Hungh Diex haiz loz hnangv, weic mv dauh jiu-hungh, Saadaan, longc mv dauh Helotv Hungh oix mingh daix nzengc deix gu'nguaaz dorn 2 hnyangx njiec maengx naaic. Ninh yaac zorqv daix nzengc weic zuqc ninh maiv oix bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih zoux hungh gunv baamh gen. Helotv Hungh oix zoux ninh ganh oix zoux hungh. So Saadaan nduov ninh, Helotv oix daix nzengc. Se naaiv bun mbuo buatc taux gorngv gu'nguaaz a'ndortv a'cuotv nyei ziangh hoc ninh zungv zuov jienv aqv. Mv dauh jiu-hungh naaiv, ninh zuov jienv zungv a'daix aqv. Bun mbuo jangx taux gorngv wuov zanc mangc taux yiem Matv^taai Sou yaac gorngv taux naaic oc. Helotv Hungh oix daix wuov gu'nguaaz dorn dongh 2 hnyangx njiec maengx wuov deix ninh a'daix nzengc. Bun mbuo jangx taux gorngv Ziouv Yesu dongh a'cuotv nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc yiem tin-dorngh biux mengh bun mbuo douc waac nyei mienh gorngv taux taux norm hnoi dauh dauh a'daaih oc. So mv dauh Saadaan naaiv ninh daaih zuov jienv oix zorqv a'daix Yesu Giduc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih kuv za'eix, kuv za'eix. Da'hmz, wuov dauh m'sieqv dorn ziouc yungz duqv dauh dorn. Mbuo hiuv duqv gorngv yungz duqv dauh dorn se Ziouv Yesu Giduc, dongh oix longc hlieqv-biaav gunv maanc guoqv wuov dauh. Mv dauh Ziouv Yesu ninh cuotv seix nyei ziangh hoc, ninh zungv maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv oc, yiem ninh Zaangc Diex biux mengh bun mbuo duqv zipv gorngv Tin-Hungh daaih baamh gen oix njoux maanc mienh, dongh sienx ninh nyei mienh. Ninh longc nyei hlieqv-biaav naaic, hatc maaz dongh ninh maaih nzengc, ninh gunv nzengc nyei hatc maaz, ninh gunv nzengc nyei qaqv ninh maaih nyei, ninh gunv naaiv baamh gen, gunv nzengc Saadaan oc. Mv baac maaih dauh daaih caangv naaiv dauh dorn, dorh mingh taux Tin-Hungh yaac taux Tin-Hungh nyei weic mi'aqv. So yiem naaiv nor mbuo mangc taux Ziouv Yesu cuotv seix ziangh hoc, mv dauh Saadaan oix zuov jienv a'ngaatc, oix nyanc mv dauh dorn mv baac hnangv nor. Naaiv se bun mbuo mangc taux siepv-siepv nyei gorngv Ziouv Yesu cuotv seix, ndaangc Saadaan haih zorqv ninh, Ziouv Yesu zuqc daic weic mbuo dauh dauh. Liuz ninh yaac nzuonx seix, ninh yaac pa'nangh daaih ninh daic liuz Tin-Hungh, tin-dorngh, Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv aengx henv daaih, aengx nangh daaih mingh taux tin-dorngh. Naaiv se janx gorngv taux ninh nyei birth, ninh nyei death caux ninh resurrection. Ninh cuotv seix, ninh daic, caux ninh faaux tin-dorngh. Siepv-siepv nyei naaiv gorngv taux ninh maiv zuqc Saadaan hoic. Ninh ganh siev, Ziouv Yesu ganh siev ninh nyei maengc weic mbuo dauh dauh, weic mbuo zuiz-mienh. Naaiv se bun mangc taux siepv nyei gorngv Ziouv Yesu cuotv seix, Ziouv Yesu daic, Tin-Hungh bun ninh pa'nangh nzuonx daaih faaux tin-dorngh se ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se yiem tin-dorngh caux jienv ninh Zaangc Diex yiem ninh ga'hlen oc. Da'luoqc, wuov dauh m'sieqv dorn ziouc biaux mingh wuov deic-bung-huaang taux Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun ninh yiem nyei dorngx. Tin-Hungh ziouc goux ninh 1260 hnoi. So, bun mbuo hiuv duqv kaux gorngv dauh m'sieqv dorn se I^saa^laa^en Mienh oc. Mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh wuov zanc yiem I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo biaux cuotv mingh yiem deic-bung-huaang. Gorngv taux se mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo sienx ninh nyei mienh, maiv gunv mbuo yiem haaix, Tin-Hungh oix beu goux mbuo hnangv goux wuov dauh m'sieqv dorn, goux I^saa^laa^en Mienh nor. Da'faanh mbuo ziepc zuoqv nyei sienx kaux ninh, mbuo maiv zuqc gamh nziex taux gorngv Saadaan haih hoic mbuo nyei lingh wuonh. Ninh haih hoic mbuo nyei sin-sei zoux bun mbuo maaih baengc fai mau fai kouv fai zeqc naanc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic bun cing gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh ziux goux yaac beu goux mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv maiv zuqc gamh nziex taux naaiv weic zuqc yiem deic-bung-huaang yiem haaix yaac baac se mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Ziouv Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan mingh duqv taux haaix, ninh mingh duqv taux wuov hnangv, weic zuqc Tin-Hungh gunv nzengc nyungc-nyungc. Mv gunv hnoi-hnoi mbuo zuqc ging-borqc, hnoi-hnoi zanc Saadaan daaih ging-borqc mbuo, nduov mbuo, mbuo mangc taux lungh ndiev goiv yienc, ih zanc ziex nyungc oc, cuotv daaih za'gengh waaic nyei cuotv hnangv. Da'faanh yie oix nyei hnangv, da'faanh yie hnyouv oix hanc nyei hnangv, yie zoux duqv aqv. Mv maaih haaix dauh haih dorh gorngv duqv mbuo. Hnangv nor ih zanc nyei lungh ndiev mbuo buatc taux waaic sic cuotv, luv mienh la'haih ningc ga'naaiv, zorqv guaax guangc daix mienh, mv gunv hnangv nor baac, weic zuqc Saadaan zoux nyei za'eix oc yiem mbuo nyei maengc. So bun mbuo mangc taux da'yietv mingh taux da'luoqc se mbuo fangx zeiv se mangc taux deix deix yietc zungv nyei jauv lorqc. Daaih mbuo mingh da'cietv mingh wuov douc. Meih mbuo maaih haaix norm dorngx, haaix dauh maaih norm dorngx jaa deix fai? Dangh mingh go haaix nor, mbuo hnamv duqv cuotv daaih gorngv nor ziouc nor, bun mbuo gorngv dangh lorqc nor, dangh la'kuqv nyei mbuo lauh daaih. Haaix dauh maaih norm dorngx jaa fai bieqc hnyouv haaix norm dorngx nor, aengx tipv deix yaac duqv nyei lorqc. Nor mbuo mingh da'cietv. Ok, maaih nor mbuo mingh da'cietv oc. Da'cietv, wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jiu-hungh mborqv jaax. Jiu-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax. Naaiv se mbuo beiv mangc nor Ndaa^ni^en wuov oc, gorngv taux oc, Ndaa^ni^en 12 zaang da'yietv yiemc fai 10 zaang da'faam fai 20 yiem naaic Ndaa^ni^en naaiv gorngv taux mv deix sic. Da'betv gorngv, mv baac zuqc suei mi'aqv. Tin-dorngh ziouc maiv maaih ninh mbuo yiem nyei dorngx aqv. Ok, bun mbuo sienx Giduc nyei mienh mbuo longc jienv gorngv taux mv deix mborqv jaax mbuo gorngv, Mi^kaa^en naaic benx yietc dauh ndo wuov fin-mienh, janx waac gorngv Michael oc. Fin-mienh za'gengh ndo wuov Tin-Hungh dingc daaih benx yietc dauh bieiv yiem fin-mienh nyei mbu'ndongx. Ninh yaac benx goux mangc mbuo sienx Giduc nyei mienh, maiv bun Saadaan hoic mbuo nyei lingh wuonh. So yiem naaiv zongh Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, mbuo zungv maiv mengh baeqc taux oc, dongh wuov mbuo gorngv dongh mbuo mangc maiv buatc nyei sic. Yiem guaix tin-dorngh zungv maaih mborqv jaax. Mv dauh fin-mienh, Mi^kaa^en, caux jienv ninh fin-mienh mborqv mv dauh jiu-hungh caux ninh nyei fin-mienh dongh waaic wuov deix. Mborqv nyei domh jaax, lingh wuonh nyei mborqv jaax naaic mbuo zungv maiv mengh baeqc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbenc jienv gorngv zipv Ziouv Yesu njiec baamh gen ninh cuotv seix daaih, ninh oix benx njoux lungh ndiev maanc mienh, zipv mienh nyei zuiz wuov dauh. Ndaangc naaic yiem naaic tin-dorngh guaix mbuo zungv mborqv domh jaax mbuo zungv maiv hiuv oc, mbuo zungv maiv mengh baeqc taux naaic. Mbuo kungx hiuv duqv gorngv mbuo oix zipv mv dauh Yesu Giduc yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx kaux ninh mv baac mbuo buatc taux naaiv gorngv mborqv nyei jaax, dongh mbuo mangc maiv buatc nyei lingh wuonh nyei mborqv nyei jaax. Dangh mbuo yaac mangc taux yiem wuov E^fe^so yaac gorngv taux naaic oc. Mbuo haih mengh baeqc gorngv mv dauh fin-mienh Mi^kaa^en caux jienv ninh fim ninh borqv hingh jienv hungh mi'aqv. Weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv ninh mbuo. So, mba'betv gorngv mv baac zuqc suei. So mv dauh Saadaan naaic, dauh jiu-hungh siqv naaic, ninh zuqc suei, ninh caux jienv ninh nyei fin-mienh zuqc suei oc. Weic zuqc ninh mbuo nyei qaqv naaic maiv hingh jiex, maiv haih hingh jiex Tin-Hungh nyei qaqv. Suei liuz zuqc hnangv nor, suei liuz Tin-Hungh zuqc ninh mbuo njiec baamh gen oc. Da'juov. Yie doqc da'juov nor, yie doqc da'juov naaic bieqc taux 13 mingh wuov douc wuov oc. So da'juov naaic ninh gorngv, naaiv diuh jiu-hungh zuqc zoi njiec ninh mbuo mborqv nyei jaax. Mbuo zungv maiv hiuv duqv taux, kungx haiz Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo zungv mv buatc taux, weic zuqc naaic mv zeiz gorngv mbuo m'zing mangc duqv buatc. Naaiv diuh jiu-hungh, naaiv diuh domh jiu-hungh zuqc zoi njiec, ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang. Loz-hnoi wuov diuh naang, dongh wuov diuh naang, mbuo jangx taux Tin Deic Douh. Wuov diuh naang mingh nduov Haawaa baamz zuiz wuov, daaih dongh diuh naang, daaih dongh dauh Saadaan, daaih dongh dauh jiu-hungh. So bun cing nor, dauh diuh jiu-hungh caux ninh nyei fingx naaic, Tin-Hungh zungv zuqc njiec ndau aqv oc. So daaih dongh wuov diuh naang, mbuox heuc mienv nyei hungh yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. Yiem Tin Deic Douh 3 zaang 1 yiemc yaac maaih gorngv taux naaic. Lugaa Sou 10 zaang 18 yiemc. So dongh naaiv aqv, ninh mbuo suei liuz, Tin-Hungh gorngv, meih mv maaih buonc yiem naaiv tin-dorngh aqv, zuqc meih njiec baamh gen. Hnangv nor zuqc meih njiec baamh gen. So dangh 9 caux 13 mingh wuov douc naaic gorngv taux naaiv diuh naang ninh zoux nyei sic. So bun cing gorngv ninh borngz maiv hingh, mborqv maiv hingh jaax, dongh mv kang jaax naaiv yiem tin-dorngh, ninh duqv zuqc njiec baamh gen. Ninh caux jienv ninh nyei wuov deix fin-mienh oc, waaic nyei fin-mienh njiec baamh gen, njiec ndau daaih. Daaih mbuo mangc taux gorngv ninh njiec ndau daaih ninh zoux nyei sic. Nduov 10, 11 caux 12. Mbuo gorngv da'juov diuh jiu-hungh Saadaan naaiv za'gengh maaih. Mbuo mv zeiz gorngv hnangv nor wuov, janx ninh mbuo zoux nangx gorngv zoux cuotv dauh hieh mienv fai maaih jienv jorng fai haaix nor fai maaih deix gorngv naaic mv zien lorz ninh mbuo zoux daaih hnangv, mv baac za'gengh maaih, mv zeiz gorngv ceix gorngv nziaauc. Diuh dauh Saadaan, mv dauh mienv Saadaan naaiv za'gengh maaih weic zuqc ninh jiez gorn nyei ziangh hoc naaic, ninh benx yietc dauh fin-mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh ganh waaic daaih, ninh ganh mauv cong-mengh, ninh ganh ceng-hlo daaih cingx daaih hnangv nor, mborqv taux duqv hingh, benx Tin-Hungh daaih, ninh suei ninh zuqc njiec. So bun mbuo zien gorngv mv zeiz gorngv jaav, za'gengh maaih. Ninh za'gengh maaih hatc maaz yaac maaih qaqv nyei. Mv baac mbuo gorngv ninh nyei qaqv, ninh hatc maaz naaic mingh duqv taux haaix, Tin-Hungh bun ninh mingh taux wuov hnangv. Cuotv liuz naaic nor, ninh mv haih. Tin-Hungh nqoi nzuih bun ninh nyei qaqv zoux duqv taux haaix, mingh duqv taux wuov. So ninh zoux nyei gong naaic, zanc nyei naaiv lungh ndiev mbuo buatc cuotv nyungc-nyungc waaic nyei sic se dongh ninh zoux nyei gong aqv. 10, yie aengx haiz qiex mbui yiem wuov tin-dorngh gorngv, Ih zanc Tin-Hungh njoux ninh nyei mienh mi'aqv. Ih zanc Tin-Hungh longc ninh nyei lingc zoux hungh gunv baamh gen. Ninh nyei Giduc yaac duqv longc ninh nyei lingc gunv lungh ndiev, weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ziangh hoc, ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo nyei gorx-youz wuov dauh zuqc zoi njiec. Hnangv nor ninh, Tin-Hungh zoi ninh njiec baamh gen liuz, yiem tin-dorngh ninh mbuo njien-youh a'hneiv orn-lorqc, weic zuqc mv maaih wuov dauh mienv Saadaan daaih gox Tin-Hungh aqv. Mbuo jangx zuqc yiem Yopv oc, mbuo doqc Yopv nor, jangx duqv yiem haaix, ninh mingh taux Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh naaic gaax, Meih mingh haaix? Ninh youh mingh youh daaih deic-bung oc, ninh zoux nyungc nduov mienh, gox mienh gorngv, Ei, mangc gaax dauh ga'naaiv ninh zuiz zuiz maiv ndongc naaic, mangc gaax dauh ga'naaiv zoux sic ndongc naaic mv benx, dorngc zuiz zuiz ndongc naaic, meih sortv hnamv ninh nyei. Gox mienh wuov dauh. Mv baac yiem ninh zuqc zoi njiec ndau daaih, tin-dorngh mv maaih dauh. Ninh mv maaih sitv mingh taux Tin-Hungh nza'hmien naaiv, mv zuqc naaic weic zuqc ninh ndortv nyei aqv. Zoux 10 se mbuox mbuo gorngv yiem tin-dorngh ninh mbuo maaih njien-youh nauc nyitc, weic zuqc Tin-Hungh goux ninh nyei mienh yiem naaic tin-dorngh, yaac maaih Giduc, Ziouv Yesu, mbuo bangc kaux ninh nyei bu nziaamv, dongh ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx ninh nyei mienh bun cing gorngv mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Mbuo yaac mv zuqc mv dauh Saadaan daaih gox mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh mangc mbuo nor, mbuo sienx Ziouv Yesu nor, buatc mbuo maaih cing-nzengc, maiv maaih haaix nyungc uix, mv zuqc maaih zoux haaix nyungc dorngx. Mv zeiz gorngv mbuo dunh yunh nzoih, mv baac weic zuqc mbuo kaux Ziouv Yesu nyei bu nziaamv. 11, mbuo nyei gorx-youz longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv, dongh naaiv yie gorngv naaic 11 nor. Mbuo bangc Ziouv Yesu Giduc nyei bu nziaamv, mbuo se duqv bungx nqoi. Mbuo cingx daaih maiv zuqc mv dauh Saadaan daaih gox mbuo taux Tin-Hungh nza'hmien weic zuqc Tin-Hungh buatc mbuo, se buatc Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv, mbuo nyei nzaaux cing-nzengc yiem naaic. 12 gorngv, lungh caux meih mbuo yiem lungh nyei yietc zungv oix zuqc njien-youh orn-lorqc. Dongh naaiv aqv, weic zuqc Saadaan yiem naaic Tin-Hungh nyei nza'hmien mv zanc-zanc mingh gox ninh aqv. Mbuo zuqc maaih orn-lorqc njien-youh. Mbuo benx Giduc nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc. Da'zien mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv, Singx Lingh yiem mbuo, mbuo zuqc njien-youh orn-lorqc. Mbuo maiv zuqc gamh nziex Saadaan hoic mbuo nyei lingh wuonh. Mv gunv mbuo sin-sei hei jienv njiec maaih baengc mv baac mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh duqv hingh jiex. Mv baac dongh nqa'haav laai 12 wuov gorngv, mv baac ndau caux koiv oix zuqc kouv aqv, weic zuqc mienv nyei hungh njiec taux meih mbuo naaic. Ninh gengh qiex jiez jienv weic zuqc hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc maiv ndaauv aqv. So bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aac, Giduc nyei mienh, yiem tin-dorngh maaih njien-youh, yiem baamh gen weic zuqc ninh zanc yiem naaiv ziangh hoc, dongh mv sienx ninh nyei mienh mbuo zuqc gamh nziex jienv yiem aqv, zuqc kouv aqv. Weic zuqc ninh nyei ziangh hoc hiuv duqv gorngv taux fatv aqv, ninh zuqc Tin-Hungh oix zorqv ninh yietc liuz nyei wuonx aqv. Ih zanc naaiv ninh nyei baamh gen ninh hnangv nor zoux, ceux lunc cuotv, maaih baengc zingh cuotv, COVID haaix nyungc baac monkeypox cuotv nzengc ziex nyungc oc. Mangc gaax dongh haaix dauh sienx maiv wuonv wuov deix, ninh baamh norm ziangh hoc ninh nduov daaih caux ninh benx bieqc guanh. Dongh sienx wuonv wuov deix mbuo mv zuqc gamh nziex, maiv zuqc nzauh, weic zuqc mv gunv mbuo nyei sin zuqc mun zuqc hoic zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh ninh mv haih zorqv, weic zuqc mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ziux goux mi'aqv. Zoux ninh gorngv taux yiem baamh gen zuqc kouv aqv, mv baac ih zanc mbuo buatc nor, baamh mienh dongh mv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor buatc njien-youh haic oc. Oix zoux haaix nyungc yaac zoux duqv. Yie ganh nyei sin sueih yie eix, yie dorngc haaix dauh laeh, yie benx m'jangc dorn yie benx sieqv dorn yaac duqv, sieqv dorn benx m'jangc dorn yaac duqv, yie longc m'jangc, sieqv longc sieqv yaac duqv, sueih yie eix. Saadaan nyei za'eix naaic ninh bun mbuo hnangv nor aqv. Sueih meih nyei eix aqv, sueih meih zoux aqv. Bun meih buangv hnyouv buangv eix zanc naaiv njien-youh orn-lorqc yiem naaiv baamh gen mv baac mv gaengh taux ziangh hoc mbuo zungv mv buatc taux wuov ndaangc hingv. Mv baac hnangv mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv, mbuo benx Giduc mienh, mbuo lengc jeiv nyei Tin-Hungh biux mengh wuov deix yietc zungv bun mbuo duqv hiuv taux Saadaan oix zoux nyei gong yiem naaiv baamh gen za'gengh oix hoic mbuo kouv haic. Mv baac mbuo bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv zuqc gamh nziex. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei lingh wuonh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, Ziouv Tin-Hungh ziux goux mi'aqv. Mv gunv mbuo sin zuqc mun mv baac mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc. 13, 14, 15, 16, 17 wuov douc se benx yietc zungv se dangh mbuo nzutv nor se yie doqc, aengx doqc nzunc. 13 gorngv Tin-Hungh buatc ninh zuqc zoi njiec taux baamh gen mi'aqv. Ninh ziouc zunc yungz gu'nguaaz dorn wuov dauh m'sieqv dorn. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn duqv zipv i koiv hlo haic nyei domh jaangv nyei ndaatv weic ndaix mingh deic-bung-huaang taux ninh nyei dorngx. Yiem wuov Tin-Hungh oix goux jienv 3 hnyangx dienx, maiv bun wuov diuh naang hoic ninh. 15, naang ziouc, jangx gorngv mbuo doqc mi'aqv, puiv, piuv, piuv. Naang ziouc piuv wuom cuotv, zoux nyei nyungc-nyungc bun mbuo. Ninh zuqc zoux nyei nyungc-nyungc oix hoic Giduc mienh. 16, mv baac ndau tengx, ndau gorngv tengx dauh sieqv dorn. Naaiv se gorngv taux diuh Tin-Hungh fai Saadaan naaic, ninh oix hoic baamh mienh aqv, oix hoic I^saa^laa^en mienh, oix hoic mbuo sienx Giduc nyei mienh. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaiv baamh gen oix nduov mbuo leih Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh bung gan ninh oc. Ninh zoux nyei sic ndau mbienv, wuom yiemx, douz buov, heiv sic, hieh baengc. Nyungc-nyungc ninh oix zoux daaih nduov mbuo baamh mienh, nduov dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh kouv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maiv zuqc gamh nziex weic zuqc naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh beu goux m'dauh m'sieqv dorn, dorh ninh mingh deic-bung-huaang goux ninh. Naaiv Ging-Sou mbuox 3 hnyangx lengh, 3 hnyangx lengh mbuo mv hiuv duqv gorngv ndongc haaix lauh lorqc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic. Mv baac se mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh beu goux mbuo, mv gunv mbuo, Saadaan oix zoux nyungc hoic mbuo, Tin-Hungh zungv hiuv duqv nzengc. Tin-Hungh zungv jiex ndaangc tengx mbuo nyei aqv. Nyungc-nyungc se maiv gunv Saadaan ging borqc mbuo, mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv yaac maaih lingc yaac maaih hatc maaz yiem mbuo nyei dauh dauh nyei ziangh maengc. Hnangv nor Saadaan zoux nyei sic yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh bun ziangh hoc ninh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh oix nduov ndongc haaix camv nyei mienh gan ninh, ninh zanc ninh nduov aqv. Bun cing gorngv Tin-Hungh nqoi nzuih bun ninh. Zoux dongh wuov gengh maiv sienx Tin-Hungh wuov deix, gorngv ninh mbuo yiem nzuih sienx wuov deix nor, mbuo hiuv duqv gorngv dongh deix naaic. Dingc hnoi gan zuqc Saadaan mi'aqv, weic zuqc Saadaan dorh ziex nyungc laapv wuoqc nyei sic naaiv baamh gen daaih nduov deix nor, ninh mbuo buatc taux naaic ih zanc minc zinh oix duqv zipv nyei nor, ninh mbuo gan Saadaan, bieqc Saadaan nyei nzengc aqv. Mv baac dongh mbuo gengh ziepc zuoqv, mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo mangc, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei za'eix mbenc ziangx nyei nyungc-nyungc yiem mbuo ziangh maengc, hoqc nqaang nyei sic, mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo ngaengc jienv Saadaan, mbuo kaux ninh yaac bangc ninh nyei qaqv. Yiem wuov 17 jomc mbuo gorngv naaiv deix zeiv-fun, 17 ninh gorngv Tin-Hungh qiex jiez haic wuov dauh m'sieqv dorn, noic mv duqv dauh m'sieqv dorn, ziouc mingh caux m'sieqv dorn nyei zengc njiec nyei zeiv-fun borqv jaax dongh haaix deix? Dongh ih zanc mbuo yiem jienv deix, dongh mbuo sienx Giduc nyei mienh dongh deix. Mbuo ziepc zuoqv deix fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Yesu Giduc deix, ninh caux mbuo borngz jaax mborqv jaax. Mv zeiz gorngv mborqv yiem sin zaangc, mv baac yiem dongh wuov mangc maiv buatc oc. Yiem E^fe^so 6 zaang 10, 12 wuov, yie doqc dangh bun mbuo yietc zungv oc. Dongh mv kang naaiv wuov, nqa'haav laai bun mbuo hiuv gorngv wuov, dongh mborqv haaix nyungc jaax. Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, guv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Hnangv jiex gorngv nor, mborqv nyei jaax naaic, mbuo caux, maiv zeiz mbuo mangc duqv buatc nyei mborqv. Naaiv Ging-Sou mbuo gorngv maiv zeiz caux mienh fai orv fai sin fai nziaamv mborqv jaax, se lingh wuonh bung mborqv jaax naaic. Mbuo baamh mienh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo haih mborqv duqv hingh dongh mbuo mangc mv buatc. Mv zeiz kaux Tin-Hungh nyei qaqv fai Singx Lingh tengx mbuo naaic. Zoux bun mbuo orn mbuo hnyouv gorngv Giduc nyei mienh aah, dongh naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei naaic bun mbuo sienx wuonv, maiv dungx mbungh mbienv, maiv dungx suei oc, maiv gunv maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei daaih taux mbuo nyei nza'hmien, maiv gunv mbuo hmuangv doic zuqc ndortv, mbuo nyei baengc zingh benx cancer, mbuo maaih haaix nyungc taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sin se daic mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh ziux goux mi'aqv. Yiem mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo gorngv borngz jienv mingh, mborqv jienv mingh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv gauh camv kaux mbuo ganh nyei qaqv. Weic Tin-Hungh, mbuo se benx Tin-Hungh nyei buonc. Yaac Tin-Hungh yaac korv-lienh yaac hnamv mbuo nyei, ninh mv bun mbuo nyei lingh wuonh zuqc ndortv fai zuqc suei oc, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Hnangv nor, se gorngv siepv deix nyei, mv baac mv nangc porv mengh ziex nor, mangc gaax mbuo maaih haaix dauh jaa, maaih haaix dauh maaih haaix nyungc jaa diqv dien nor, tov jaa deix oc, wuov tipv deix. Yie se gorngv se dingc naaiv. Michael naaic, dongh naaic, Daniel naaic, jang gauh Michael. Markian. Markian dauh naaiv ninh angel benx fin-mienh oc, naaiv se benx Tin-Hungh lengc jeiv nyei dingc daaih benx yietc dauh fin-mienh nyei bieiv, maaih qaqv nyei, maaih lingc nyei. Ninh dorh jienv ninh nyei wuov deix fin-mienh zungv naaic mborqv dauh Saadaan, Tin-Hungh, caux Tin-Hungh nyei wuov deix mienv wuov, dongh ninh bieqc nyei wuov deix wuov mborqv domh jaax. Naaiv nor sorc kuv jang jiez gorn mborqv nyei jaax oc, dongh mbuo zungv buatc, mv baac diuh hnoi taux nqa'haav laai mbuo mangc jienv mingh nor, jomc nor, maaih domh jaax, dongh nqa'haav laai nor mborqv domh jaax wuov, corc maiv gaengh taux. Zoux bun mbuo hiuv nor 12 yiemc naaiv mingh taux nqa'haav laai nor, corc maaih sic cuotv camv haic oc, bun mbuo buatc taux naaic mv baac lengc jeiv nor bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo mv zuqc gamh nziex taux dongh haih maaih haaix nyungc fai dongh mbuo haih hoic duqv mbuo nyei lingh wuonh oc, mbuo nyei lingh wuonh dongh naaic Tin-Hungh tengx beu goux nyei. Kaaix nor yie guon dangh norm ziangh hoc dangh mbuo maaih dauh maaih haaix nyungc jaa wuov jaa deix oc. O Ziouv aac, yie mbuo gengh dor-ziec meih nyei en. Meih Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx jiex ndaangc. Ziouv Tin-Hungh mbenc nyei nyungc-nyungc sic dongh ndaangc naaiv lungh ndiev cuotv seix nyei ziangh hoc, Ziouv aac, meih ganh zungv mbenc ziangx nzengc aqv. Dongh deix sic, lingh wuonh nyei sic, mborqv nyei jaax, nyungc-nyungc dongh Saadaan oix zoux nyei, Ziouv Tin-Hungh, meih zungv hingh nzengc aqv. Weic Ziouv Yesu Giduc, dongh ninh siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax, dongh ninh aengx pa'naangh nzuonx daaih, Ziouv bun qaqv ninh dongh naaic aqv. Ziouv aac, hingh jiex Saadaan nyei za'eix. Weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo yaac fih hnangv nyei. Mv gunv yie mbuo sin-sei ndortv njiec, daic njiec, mv baac yie mbuo lingh wuonh duqv njoux. Dongh yie mbuo yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, yie mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc jaax dongh yie mbuo mborqv nyei se mv zeiz yie mbuo sin-sei fai maaih orv maaih nziaamv nyei, se lingh wuonh wuov bung dongh yie mbuo mangc mv buatc. Weic naaiv yie mbuo zuqc kaux meih Ziouv Tin-Hungh gauh camv jiex, baamh kaux yaac sienx kaux, sienx longx, mv gunv maaih nyungc-nyungc haih benx cuotv hoic yie mbuo nyei sin-sei, mv baac yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh meih beu goux yie mbuo, meih laengz gorngv meih goux yie mbuo lingh wuonh. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn yaac bun yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv dauh dauh sienx meih nyei mienh. Mv zeiz weic naaiv gamh nziex, mv baac weic naaiv orn yie mbuo nyei hnyouv gorngv yie mbuo gan meih, yie mbuo benx meih nyei mienh, Ziouv aac. Yie mbuo benx meih nyei baeng, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ganh mbuo maaih haaix norm dorngx jaa nor mbuo ganh taux, taux bun mbuo mv la'kuqv wuov 12 zaang dorng gueiv gorngv taux ninh, ninh gengh jiex haic nor, daaih lorz qangx daaih nduov, oix mienh camv ei ninh liuz, dorh dengc mbuo njoux Ziouv. Bun mbuo jangx jienv zanc-zanc nduov, mbuo haiz horpc bun mbuo nyei hnyouv lorqc, mv baac mienv nyei hnyouv, mienv nyei za'eix nor, mbuo zuqc mingh aqv. Ninh, mbuo zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh naaic ninh mv maaih hnoi duqv longx nyei, ninh daaih paaiv mi'aqv, mingh gu'nyuoz mi'aqv nyei. Ih zanc naaiv ninh พยายาม oix lorz mbuo caux jienv ninh mingh, lorz mbuo guangc leiz-baaix zoux mv benx, zoux mv ziangh horngh, mbuo caux ninh mingh ninh a'hneiv aqv. Yesu mingh leiz-baaix naaic mienv nzorng haic, weic zuqc mingh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Bun mbuo jangx taux naaic nduov, ih zanc nduov, nor leiz-baaix gu'nyuoz, naaic daaih Janx-Taiv nor, Janx-Taiv naaic bung mv cuotv jiex nyungc sic. Ninh buonv horqc dorngx jueiv 38 dauh, caux jienv ninh auv, caux jienv ninh jueiv. Ninh qiex jiez daaih, mv nor qiex fiu liuz ninh zoux mv deix sic. Se ziangh beiv taux mbuo hnamv taux, zuqc nor gorngv taux mv deix naaiv mbuo hnamv taux mv dauh hienx mienv, mv dauh ga'naaiv siqv naaiv, ninh qiex jiez, Tin-Hungh heuc ninh, Tin-Hungh paaiv ninh, ninh daaih paaiv mi'aqv nyei, ninh daaih maiv dorngx lorqc naaiv nyei. Ninh jauv ninh daaih mingh naaic kang naaic hnangv, ninh daaih maaih naaic hnangv nor, ninh oix mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, haaix dauh yaac baac, oix hnyouv ngaengc Tin-Hungh, muangx ninh. Naaiv se tengx mbuo hnamv taux gorngv haaix nyungc nor wuov mbuo haiz zoux hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh nor, mbuo hnamv taux mv dauh lov mv joux waac, weic zuqc ninh maiv, yie gorngv nzunc gorngv weic zuqc ninh maiv dorngx biaux, ninh daaih zuqc mingh aqv nor, ninh oix mbuo caux jienv ninh mingh nyei, oix mbuo dongh hnyouv caux ninh nyei. Yie buatc tengx yaac jiex. Yie buatc Sux-Nauz gorngv naaiv yietc zungv se mengh nyei, mv baac gorngv taux ih zanc mbuo yiem jienv mv ginv lungh ndiev naaiv, mbuo maaih i nyungc jaax mborqv oc. Maaih nyungc mbuo zuqc mborqv lingh wuonh nyei jaax. Maaih nyungc mbuo zuqc mborqv ih zanc mbuo buangh nyei siouc kouv naaiv, mbuo zuqc borngz mv deix jauv naaiv, ziex nyungc baengc zingh fai ni zuqc mienh saac nyei, mangc mv fangx mueic gorngv doqc mbuo, mv deix jauv naaiv mbuo baamh gen nziaamv orv sin nyei wuov jaax se hnangv doh ih zanc mv deix baengc zingh aqv, hoic mbuo zuqc mienh zoux doqc mbuo mv deix naaiv mbuo yaac zuqc buangh. Lingh wuonh nyei jaax mbuo yaac zuqc mborqv, mbuo zuqc maaih i nyungc jaax mborqv. Yiem naaiv mbuo yiem seix zaangc mborqv nyei jaax naaiv gengh aqc nyei oc. Maaih ziex nyungc naaic zuqc mienh zoux doqc mbuo fai mbuo yaac haiz diev mingh. Mbuo lingh wuonh bung yaac zuqc suei, weic zuqc mbuo diev hingh nor mbuo ndortv, mbuo liemh lingh wuonh bung ndortv aqv. Mbuo zuqc diev hingh deix jauv naaiv, mienh gox mienh nor daaih nzengc zuqc mborqv nyei jaax naaiv daaih baengc nyei jauv taux mbuo buonv-sin haaix zanc hnoi-hnoi zuqc yunh yiem. Yiem jienv norm baamh gen coux naaiv haaix dauh yaac zuqc kouv nyei, mv baac hnangv jangx Sux-Nauz gorngv taux mbuo nyei orv sin, Saadaan haih zoux hoic nyei. Saadaan haih bun mbuo buangh nyei. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh aeqv, wuov Tin-Hungh mv bun ninh, mv bun ninh haih zoux doqc mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Se gorngv taux naaiv, Sux-Nauz gorngv duqv mengh lorqc, laengz zingh. Mbuo buatc taux hnangv Sux-Nauz gorngv nor, wuov haaix dauh nyei hnyouv gaengh ninh la'kuqv mv guon nor, ninh zungv Saadaan zuqc daaih gunv jienv nor, dorh jienv ninh zoux jienv ndo jienv ndo jienv mi'aqv. Mbuo zuqc zanc-zanc nor zuqc nitv jienv Tin-Hungh, nitv jienv Tin-Hungh, zanc-zanc nor zuqc kaux jienv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux orqv nyei oc, nyungc naaiv lungh ndiev gengh wuov waaic nyei sic, daix mienh, buonv mienh, luv mienh. Maaih deix janx nor, ninh mbuo dorh ninh mbuo gorngv, Maaih dauh naaic gorngv camv waaic naaic, ninh weic naaic ninh daaih zoux, mv baac Zien-zien naaic ninh mbuo mv oix zaah gorngv naaic benx wuov Saadaan nyei za'eix nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo mv sienx gorngv za'gengh maaih Saadaan naaic, baamh mienh naaic nzengc mv sienx. Ninh mbuo zoux ndie-sai daaih nor, o, dauh naaic ninh สมอง zoux gong, ninh nqorngv-famv naaic hnangv nor zoux lunc mingh sai mingh zoux deix, mv baac ninh mbuo naaic mv sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv gorngv, ninh mbuo mv sienx gorngv za'gengh maaih Saadaan oc, ninh gorngv evil naaic wuov, gengh maaih nyei weic zuqc mv zeiz hnangv nor naaic maaih mienh haih guaih haih hnamv cuotv daaih gorngv mingh daix mienh oc. Mbuo mangc taux jangx nyei wuov gorngv taux naaic, mbuo yiem naaiv mbuo Seix Kaux ninh mbuo buatc wuov deix biei hmuangv nyei haaix, dongh wuov daaih janx zorqv mingh daix nzengc wuov. Naaic mbuo mangc taux naaic, naaic mv zeiz mienv zoux nyei za'eix naaic, meih la'guaih yiem hnamv daaih cuotv daaih cingx wuov naaic. So yie doqc nor, dauh janx naaic caux deix naaic zoux gong, wuov zanc zoux gong weic caux deix janx zoux gong oc, deix janx gong ziouv nyei. Maaih haaix nyungc hiuv duqv ninh mbuo zaah mv gaengh cuotv lorqc, mv baac ninh tengx deix janx deix biei hmuangv oc, tengx ninh zoux gong lorqc. Yie hnamv daaih ninh mbuo gorngv nor, zungv 1 hnyangx 2 hnyangx lungh ndiev naaic ninh zungv caux deix naaic haaix zanc yaac maaih nzaeng oc. Nziex yie hnamv daaih wuov deix ziouc mv koi gong-zinh bun ninh, ninh caux deix zoux gong oc, ninh za'gengh jiex daaih fai aqv. Mv dauh janx waaic naaiv mv baac ninh bieqc jiex loh nyei, ninh zoux jiex jiex dauh ninh bieqc loh 10 lengh hnyangx, janx bungx cuotv daaih, mv gaengh taux ziangh hoc bungx cuotv daaih. Hnangv nor yiem norm latv naaiv leiz heng haic dongh naaic maah. O, naaic ga'sie korv-lienh gorngv deix zuiz-mienh oc zoux waaic, yiem taux, mv taux ziangh hoc bungx cuotv mi'aqv. Mv dauh naaiv ninh serve jiex time yiem ziangh prison 10 lengh hnyangx, mv gaengh taux ninh ziangh hoc dingc daaih mv baac ninh bungx cuotv mi'aqv. Luoqc, tengx deix janx zoux gong luoqc ninh mingh zorqv deix biei hmuangv naaic i hmuangv caux jienv guaax sieqv nduqc hietc hlaax fai nduoh hlaax hnangv, caux jienv wuov dauh nyei domh nauz nor, dorh jienv deix mingh aqv, dorh mingh huaav Lospalos, ninh mbuo nyei zoux ndeic nyei dorngx, zorqv deix buo dauh domh mienh buonv daic, wuov dauh gu'nguaaz naaic ninh guangc jienv wuov, guangc jienv bun gu'nguaaz wuov jiex muonz i hnoi naaic, guangc jienv sie yiem naaic norm dorngx naaic, mv haih nor se naaic daic mi'aqv. Mangc gaax naaic orv orv dongh naaic. Aeqv, mbuo mangc taux naaic, mangc taux naaic Saadaan zoux nyei jauv naaic ninh hnangv nor, mv baac janx dangh nor maaih deix janx zaah daaih nor gorngv, o, dauh naaic butv ndin mienh, naaic ninh nqorngv-famv zoux gong, zoux zuqc bun hei diqv dien mingh weic zuqc naaic ninh hnamv mv tong nor. Mbuo mangc naaiv mv zeiz, mbuo mangc naaiv Saadaan zoux nyei sic, mbuo mangc naaic za'gengh orv jiex ndaangc mi'aqv. Mv zeiz Saadaan zoux naaic maaih haaix dauh baamh mienh haih hnamv duqv cuotv daaih zoux. A'jang domh nauz gorngv dauh Janx-Taiv naaic, naaic ninh zuqc ndortv gong. Ninh ndortv gong, ninh zoux jiex taux luoqc nyei. Ninh ganh mv daic lorqc. Ninh ganh zorqv ninh ganh maengc mv baac zoux gorngv ninh ganh, zoux ninh ganh mv daic, bieqc yiem jienv morngx mv baac korv-lienh gorngv dauh guaax sieqv naaic, hnangv nor bun ninh guangc jienv wuov naaic. Ninh gorngv naaic daaih, ndiev loh yie zanc zoux gong daaih maaih ziex dauh, maaih dauh ndau wuov ninh nyei dorc, ndau wuov ninh ganh zungv hnangv maaih fu'jueiv, ninh dorc, ndau wuov baeqc ninh dorc oc, ninh dorc nyei car accident daic mingh, liouh duqv i dauh gu'nguaaz, ndau wuov bun jienv ninh nyaanh hnyouv ga'naaiv bun ninh nzengc mingh. Ndau wuov ninh nyei deix i dauh fun caux ninh yiem wuov, ninh zouv nzunc wuov Thanksgiving dinner nor, mv kuv daaih wuov deix gu'nguaaz mv oix nyanc, ninh nqemh wuov deix mv oix nyanc ninh nyei fun nor, za'naaic ninh daaih ndau zouv jienv wuom-jorm za'naaic dorh deix i dauh gu'nguaaz daaih yiem naaic buov mbueix daaih hluv deix guaax daic mingh. Yie gorngv naaic se mienv Saadaan zoux nyei sic hnangv nor. Mv baac naaiv, yie naaiv nor ninh mbuo zaah gorngv naaic nqorngv-famv benx fai nqorngv-famv waaic fai hnangv nor. Hnangv nor maah.